Bondia maluk haree-na'in sira. Hamutuk fali ho ha'u Verónica, iha programa Oekusi Naleok. Ba daudaun ne'e, ha'u sei aprezenta ba imi hotu kona-ba atividades projetu boot ne'ebé maka hala'o daudaun iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, no Zonas Ekonómikas Espesiais Sosiál do Merkadu Timor-Leste. Atu hatene di'ak liután, mai ita haree hamutuk. Timor-Leste hahú hala'o konseitu foun ba dezenvolvimentu. Konseitu ne'e mak hanaran ekonomia sosiál no merkadu, katak dezenvolvimentu ne'ebé abordajen integrada iha setór komérsiu, indústria no komponente sosiál. Maibé atu implementa konseitu foun ekonomia sosiál no merkadu, Estadu Timor-Leste fó fiar ba eis-Primeiru-Ministru Doutór Mari Alkatiri hodi lidera Zonas Espesiais Ekonomia Sosiál no Merkadu ne'ebé mak dala uluk implementa iha rejiaun Oekusi Ambeno no Ataúro, hanesan projetu pilotu. Hakarak hatete de'it ba Oekusi oan sira hotu, populasaun tomak, katak to'o agora ha'u simu ona interese barak atu investe iha Oekusi. La'ós de'it iha rejiaun. Saida mak motiva uluk maka ne'e atu kombate kiak, atu buka balansu uitoan iha dezenvolvimentu para ema hotu-hotu bele hetan benefísiu sosiál, ekonómiku i finanseiru. I tanba to'o agora modelu rua dezenvolvimentu ke koñese, i mundu koñese tiha ona, la rezolve problema ida-ne'e. Dala barak rikusoin tau iha ema lubuk-oin ida nia liman de'it, i povu kiak ba beibeik. I biar ita halo slogan dehan kombate pobreza, maibé ema kiak barak ba beibeik. Zonas Espesiais Ekonomia Sosiál Merkadu Timor-Leste nian, ne'ebé implementa iha rejiaun Oekusi Ambeno, hanesan projetu ida ne'ebé mak ho objetivu atu loke dalan no kria futuru ida ne'ebé mak próspera nasaun nian, bazeia ba modelu governasaun nian ba realidade no nesesidade hodi jere oportunidade ba investimentu ho retornu ekonómiku, finanseiru no sosiál. Ita hatene loloos katak ekonomia ne'e, nia tenke la'o, nia tenke dezenvolve, uza merkadu. Ya, se la iha merkadu, ekonomia mós la iha dinámika atu halo dezenvolvimentu. Maibé, ita mós hatene katak rezultadu mai husi dezenvolvimentu ne'e tenke fó benefísiu ba ema hotu-hotu. Ne'e dalan úniku ke bele kombate kiak. Para buat, para rezultadu atu fó benefísiu ba ema hotu-hotu, ita tenke hetan partisipasaun ema hotu-hotu ninian iha prosesu dezenvolvimentu. Labele balu mak servisu, balu hetan de'it benefísiu, ou balu maka kuda sira-nia rikusoin, i depois balu aproveita de'it mós. Depois, tanba ne'e mak ita tenke hetan ekilíbriu, partisipasaun populasaun nian, povu tomak nian, iha prosesu tomak, partisipasaun saida? La'ós servisu de'it. Partisipasaun para atu hetan retornu ekonómiku, retornu finanseiru i retornu sosiál. Ne'e mak hakarak hala'o konseitu ne'e. Dehan katak sidadaun hotu-hotu sai partisipante ba prosesu tomak dezenvolvimentu. Sidadaun hotu-hotu bele iha oportunidade atu hetan saham iha prosesu tomak dezenvolvimentu. Rejiaun Oekusi jeografikamente ho nia luan 885 kilómetru kuadradus. Hadulas husi Timor Osidentál, NTT, Indonézia, iha kosta norte, no kompostu husi porsentu 15 territóriu Timor-Leste ho populasaun hamutuk 720. Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi mós sub-rejiaun haat, mak hanesan sub-rejiaun Nitibe, sub-rejiaun Oesilo, sub-rejiaun Pasabe no sub-rejiaun Pante Makasar. Maibé rejiaun espesiál ne'e mós halo tuir rezolusaun do governu númeru 7 Vara tinan 2025, loron 23 fulan Janeiru, hodi fó kompeténsia ba Prezidente Autoridade, Doutór Mari Alkatiri, hodi kria nomeasaun dos membrus atu ajuda servisu iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, no Zonas Espesiais Ekonomia Sosiál do Merkadu Timor-Leste. Rezolusaun ne'e para fó ba Prezidente Autoridade kompeténsia atu hili ema para atu servisu hamutuk ho nia. I depois, Konsellu de Ministrus maka atu halo rezolusaun para atu rekoñese ema sira-ne'e, be Prezidente Autoridade hili ne'e, hanesan mós sekretárius rejionais, sekretárius adjuntus prezidente nian, to'o autoridade, la'ós administrasaun. Administrasaun ne'e husi diretór ba kraik ne'e, nomeasaun mai duni husi Prezidente Autoridade. Só sira membru ezekutivu ne'e, mak Prezidente hili, i Konsellu de Ministrus rekoñese ho rezolusaun ne'e. To'o agora ha'u foin hili na'in-tolu de'it. Ha'u bele hili to'o na'in-sia. Parte ne'ebé maka Sua Exelénsia Prezidente Autoridade, Señór Doutór Mari fó fiar mai ha'u, iha área liuliu Administrasaun das Finansas. Quer dizer karik katak projetu ZEESM ne'ebé maka hala'o iha Oekusi, ita sei hamosu despezas boot. Despezas boot ne'ebé maka atu estabelese, implementa programa, projetu ne'ebé maka iha Oekusi. Ita sente katak hanesan asume responsabilidade ba finansas, ne'e tenke ho onestidade maka'as. Ita tenke ho onestidade servisu, onestidade ba implementa programa ne'ebé mak ita iha. Ita hatene katak projetu ida-ne'e ho kustu ne'ebé boot, ho orsamentu ne'ebé boot, ba orsamentu 2015, ne'ebé maka komprometidu hotu ona, husi programa Orsamentu do Estadu 2015 nian. Ho projetu ne'ebé maka estabelese iha ne'e, iha Oekusi, ita hotu hatene tiha ona katak projetu ne'ebé maka infraestrutura báziku, i orsamentu ba liga ba projetu sira-ne'e iha komprometidu hotu ona atu ezekuta ba 2015. Ne'e hanesan parte ida ne'ebé maka área hanesan Sekretáriu Rejionál Administrasaun das Finansas tenke kontrola didi'ak ba ezekusaun ho kualidade mai husi projetu. Atu wainhira atu implementa projetu ne'e ho kualidade, i pagamentu la difisil ba durante implementa projetu ida-ne'e. Tanba ne'e maka ita sente katak asume responsabilidade ne'ebé maka ha'u iha, tenke ho onestidade atu hala'o ezekusaun orsamentu ida-ne'e. I parte seluk katak ita sente katak ita hakarak atu despezas ne'e ita presiza iha retornu, ita presiza iha reseitas. Sin, klaru, tanba ita-nia nasaun, ita foin hahú, liuliu ba Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi, ita foin hahú, quer dizer katak ita la'ós hanoin kedas mai husi reseitas, maibé ita tenke iha fasilidade ne'ebé di'ak, atu nune'e ita-nia infraestrutura báziku ne'e di'ak, investimentu ne'ebé maka kuandu tama, ita tenke hanoin ona atu reseitas ba ita-nia nasaun. Tanba ne'e maka wainhira ita halo ezekusaun orsamentu, ita tenke haree kualidade de projetu. Karik projetu ne'e kualidade la di'ak, ita-nia reseita sei la benefisia ba ita. Tanba investimentu privadu kuandu tama iha rejiaun administrativa, haree mós, haree kualidade de obras, kualidade de projetus ne'ebé maka iha Rejiaun Administrativa Espesiál para atu atrai ema investidores sira ne'ebé atu mai, haree husi infraestrutura ne'e maka sira bele implementa sira-nia infraestrutura, investimentu privadu. Tanba ne'e maka hanesan responsabilidade finansas, ita tenke kontrola mós orsamentu ne'ebé atu ezekuta ba projetu sira-ne'e. Pasta ne'ebé mak fó ba ha'u atu kaer, maka Sekretáriu Rejionál ba Asuntu Ordenamentu Territóriu i no Kadastru. Asuntu rua ne'e, ida liuliu ida ba rai nian. Rai nian, saida mak ami atu haree liuliu atu apoiu be projetu boboot sira be atu hala'o iha Oekusi iha tinan ida, tinan rua nia laran. Ba asuntu ida ordenamentu territóriu, asuntu ida-ne'e hanesan foun, ita foin mak hahú ho Oekusi, ita hahú kedas buat ida be dehan planu. Tanba kuandu planu la iha, ita bele halo sasán, bele di'ak kapás, mas ita-nia hanoin ne'e, hanoin iha scope ida ki'ikoan ne'e. Entaun, depois ita kuandu hanoin ba Oekusi tomak, dala ruma ita sente dehan katak devia ita halo buat ida ke ita hanoin ne'e integradu. Entaun, prezidente ho nia kompeténsia ne'ebé mak iha, agora hahú Oekusi ne'e ho planu ordenamentu. Ne'e quer dizer atu ba oin ne'e di'ak tanba saida. Ita komesa ona hahú atu halo projetu iha Oekusi ne'e, ita komesa hanoin ona dehan katak sasán ida ita atu tau ne'e, tau iha fatin ne'ebé maka serve ba fatin atu tau sasán ne'e. Ita tenke haree, konsidera rai, konsidera fatin, aspetu kulturál, buat ita-nia rai, ita-nia foho, sira-ne'e tenke konsidera hotu atu tau sasán ida be loos nian. Nu'udar Oekusi-oan ha'u hanesan kontente, orgullu, tanba hetan konfiansa bele kontribui ba dezenvolvimentu Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno i Zona Espesiál Ekonomia Sosiál Merkadu. Ne'e knaar ida ke la'ós de'it ita atu orgullu, knaar ida ke la fasil, maibé ha'u mós hakarak dehan la imposivel. Tanba knaar ne'e, knaar ida ho vizaun ida ke di'ak atu dezenvolve Oekusi, no mós dezenvolve Timor-Leste. Ha'u hanoin, espetativa ne'ebé ha'u iha, katak sai vizaun ne'ebé maka Doutór Mari Alkatiri nu'udar prezidente fiar, vizaun ne'ebé maka Oekusi-oan sira iha, Timor-Leste iha, atu hasai povu husi kiak, atu dezenvolve ita-nia rai ne'e sai di'ak liu ida ohin loron. Knaar ida-ne'e hahú daudaun ona, halo daudaun ona knaar ida-ne'e, servisu hamutuk ho Oekusi-oan sira, ou sira ne'ebé mak servisu Oekusi iha área refere. I área ida-ne'e, área ida importante ba futuru Oekusi, ba Timor-Leste. Entaun, área ida-ne'e iha responsabilidade atu prodús ema, prepara ema, joven sira, labarik sira, para loron ida Oekusi i Timor-Leste bele iha ema kompetentes ho saúde di'ak. Ema sira ne'ebé mak ho mentál di'ak. Entaun, labarik sira ne'ebé mak sei lidera Oekusi iha tinan 15, 20 oin mai, ne'e labarik sira ke ha'u hein katak bele sai labarik sira kompetentes. Entaun, traballu ne'ebé mak ha'u halo, ho fiar ne'ebé mak Doutór Mari Alkatiri fó mai ha'u, ne'e atu servisu iha área ida-ne'e. Oekusi Ambeno hanesan distritu ida husi distritu 12 iha Timor-Leste. Maibé oras ne'e sai ona Rejiaun Administrativa Espesiál ne'ebé lidera husi eis-Primeiru-Ministru hanesan Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, no Zonas Espesiais Ekonomia Sosiál de Merkadu Timor-Leste, Doutór Mari Alkatiri hamutuk ho ninia membru nomeadu sira, hahú kedas ho implementa projetu boot hanesan faze ba dahuluk iha rejiaun ne'e. There is earlier, but that is not approved, so we have to have the third supplier from USA. Sentrál elétrika, ba eletrisidade, hahú tiha ona, setembru, outubru prontu. Estrada pakote rua, hahú tiha ona. Ponte Tono ne'e mós hahú tiha ona. Ida mós hotel cinco estrelas mós hahú, mós agora fulan ida-ne'e maka komesa hahú ho forsa. I depois barrajen ba irrigasaun mós hahú tiha, atu hahú agora, ida monumentu Lifau ninian, i jardín iha tasi Ivuna ba besik rezidénsia ne'e, i sentru kulturál mós. Ne'e mós projetu ladún boot, mas boot. I kompleksu rezidensiál. Tanba horisehik foin dia 21 marsu, foin halo lansamentu primeira pedra ba aeroportu internasionál. Ba 2015, 2016, projetu boot maka ne'e ona. Tanba 500 anos komemorasaun chegada, bainhira portugés sira to'o ne'e. 40 anos proklamasaun independénsia. Projetu boot ne'ebé mak daudaun ne'e hala'o hela iha rejiaun Oekusi, hola parte mós husi kompañia internasionál. No sira apresia tebes partisipa iha dezenvolvimentu Timor-Leste, liuliu iha rejiaun Oekusi. No kompañia ne'e envolve mós timoroan sira nu'udar parseiru no traballadór. Kami sebagai salah satu kontraktor di Indonesia sangat bangga untuk bisa berpartisipasi dalam pembangunan jalan di Oekusi. Terutama kami sebagai salah satu BUMN bisa berpartisipasi untuk pembangunan di paket satu. Dengan harapan bisa menularkan ilmu yang kita dapatkan kepada pengusaha-pengusaha lokal di sini. Sehingga ke depannya mereka ketika dia sudah memiliki ilmu, dia bisa berjalan sendiri. Nantinya akan pembangunan di situ terdapat persaingan yang sangat sehat, jadi pembangunan bisa berkembang pesat. Semua orang berpartisipasi dalam pembangunan, bukan hanya dari Indonesia. Ke depannya pengusaha-pengusaha lokal dari Timor Leste, dari Oekusi bisa belajar dari BUMN-BUMN di Indonesia sehingga pembangunan bisa berjalan dengan pesat. Jadi begitu kita menangkan hari ini, memang kita sudah ingin ya berpartisipasi di Timor Leste ini. Kita ingin membangun, ikut berpartisipasi membangun Timor Leste. Jadi misi proyek ini tidak hanya menjalankan misi dari government ya, tapi kita juga ingin menjalankan misi sosial. Artinya bahwa kita ingin dengan proyek ini kita bisa meningkatkan kesejahteraan masyarakat dengan kita memberdayakan teman-teman kita di Oekusi. Nah, ini sudah kita buktikan dengan teman-teman sudah banyak kita libatkan, bahkan jumlah pegawai kita sendiri saat ini sudah banyak teman-teman dari Oekusi. Jadi saat ini dari Hutama Karya baru 55 orang, tetapi dari Oekusi sendiri sudah 65 lebih. Sehingga ini harapan kami ini bisa meningkatkan kesejahteraan masyarakat di Oekusi, itu yang utama. Yang kedua, kita juga ingin meningkatkan pendapatan masyarakat melalui sarana transportasi yang sudah kita kerjakan. Antara lain kita sudah mulai mengadakan pekerjaan leveling di Pasar Tunu Samoro. Dan ini sudah bisa kita lihat bahwa sekarang transportasi ini sudah mulai lancar. Artinya jalan yang sudah rusak kemarin sudah pada tahap awal sudah kita leveling dan ini sudah bisa membuat transportasi lebih lancar. Sehingga di sini memang kami punya tiga misi yang penting ya untuk pekerjaan ini selain mensukseskan dari program pemerintah Timor Leste. Ami sente kontente tebes, tanba foin agora daudaun ne'e kompañia boboot mak tama iha Oekusi, ne'ebé ami hanesan kompañia lokál no kompañia nasionál hahú hamutuk servisu balu iha kompañia Hutama Karya, ne'ebé agora ami agora daudaun enkaixa iha ne'ebá, hanesan ami husi ami-nia konsórsiu Maneno Group, ami sente kontente tebes, tanba buat saida mak ami bele aprende husi kompañia sira-ne'e, saida mak ami bele aplika iha ami-nia servisu, bainhira kuandu ami manán tender iha Oekusi laran, no mós iha nasionál ne'ebá. Ami fiar katak lideransa nasionál sira, liuliu iha Prezidente Autoridade, iha Señór Doutór Mari Alkatiri, eis-Primeiru-Ministru Timor-Leste nian, ami fiar, ami fó konfiansa maka'as ba Señór Mari Alkatiri atu implementa projetu sira-ne'e. Dezenvolvimentu ne'ebé ke agora ita-nia nasaun halo iha Oekusi ida-ne'e, Estadu halo iha Oekusi ida-ne'e buat ida ke boot la halimar. Ha'u hanoin ita emprezáriu Oekusi de'it labele. Emprezáriu nasionál hotu-hotu mai iha Oekusi mós ita sei labele. Ita bele, mas han tempu naruk. Ne'e duni, ha'u hanoin ba emprezáriu sira internasionál la iha problema, mas tenke ser sira mai kumpre lei ne'ebé vigora iha Timor. Ida-ne'e mak ita hakarak. Ha'u espera katak Doutór Mari halo ninia polítika ida ke ita haree ona klaru hela ona. Iha ne'ebá iha kompañia na'in hira mak hetan ona projetus ne'ebé maka kona-ba estradas, pontes i aeroportus. I iha ona kolaborasaun entre emprezárius nasionais ou emprezárius internasionais. Ne'e dalan ida ke doutór Mari loke ke kapás tebes, fó oportunidade para ita timoroan mós bele partisipa, hodi bele aprende mós husi ita-nia maluk sira ne'ebé ke emprezárius boot sira ne'ebé ke mai husi liur. Ne'ebé ha'u apela ba ha'u-nia kolega sira, prinsipalmente Oekusi oan sira, porque barak agora servisu hamutuk hela ho emprezáriu sira-ne'e, buka halo nu'usá mak aumenta ida-idak nia kapasidade loron ba loron. Ita tenke buka aprende ho ita-nia maluk sira ne'ebé ke emprezárius boboot sira-ne'e, para atu aprende i ita-nia kapasita ita-nia an rasik. Ita halo jestaun ba ita-nia an rasik i aprende mós ho sira seluk ne'ebé mak mai ke sira-nia jestaun kapás tebes. Ha'u hanoin ne'e kontente tanba uluk se projetu ida-ne'e seidauk tama, ami la hetan servisu. Agora projetu ida-ne'e tama, ami hetan servisu, maske osan uitoan de'it mós ami kontente. Tanba uma laran kurang, tanba buka perusahaan ne'e, ami mai buka osan de'it. Tanba melengkapi be ami kekurangan iha uma. Ami servisu ne'e la tetap maksudnya. Kada vez ami bá mesin, kada vez kualkér de'it servisu iha laran ne'e ami kaer hotu. Tanba esperiénsia barak mak ami hetan iha ne'e. Husi be ita-nia maluk sira mai fó esperiénsia barak. Hanesan na'in ba projetu boot, timoroan liuliu povu sira iha rejiaun Oekusi iha responsabilidade boot atu partisipa iha dezenvolvimentu hotu ne'ebé hala'o iha rejiaun ne'e, nu'udar na'in ba momentu espesiál ne'e. Ha'u kontente atu oferese rai ba dezenvolvimentu. Ha'u agradese, obrigadu barak ba Estadu, tanba Estadu mai harii ami-nia distritu sai espesiál ba aban-bainrua ami-nia povu. Ami nu'udar povu Oekusi, ami kontente tebetebes tanba ho inisiativa ida hanesan ne'e atu bele dezenvolve ita-nia rai. Tuir parte ha'u hanesan lideransa komunitária, ho ha'u-nia povu tomak, entuziazmu atu simu dezenvolvimentu ida-ne'e. Katak durante tempu hirak liubá, ita luta ba libertasaun ne'e, agora mak ita atu hetan ona naroman para ita agora daudaun atu be ita-nia jerasaun ne'e bele hakmatek ho ita-nia luta libertasaun ne'e. Agora ita-nia komunidade mós kontente ho ita-nia planu governu ne'e. Agora se Oekusi mak sai hanesan, se aban-bainrua sei sai di'ak, Oekusi ne'e hanesan sai rejiaun pilotu ida, hanesan dalan ba distritu seluk atau rejiaun seluk. Projetu boot hahú daudaun ona servisu iha rejiaun Oekusi, hanesan estrada, ponte, sentrál eletrisidade, otél no seluk tan. Maibé mós projetu balu sei prosesu nia laran atu hahú halo implementasaun. Agora, se iha projetu ki'ik balu-balu, ami simu husi governu sentrál, 2015 ba oin, autoridade mak tenke implementa. Hanesan agora daudaun la'o hela projetu reabilitasaun tribunál nian ne'e, projetu reabilitasaun mós rezidénsia juís sira-nian, se iha tan projetu balu iha saúde nian, iha edukasaun nian, projetu ki'ik-ki'ik sei iha, iha mós atu hahú projetu border control, iha kontrolu fronteirisu iha Oesilo. Portantu, se iha projetu ki'ik-ki'ik balu tan, ke i projetu balu mós ita mós tenke identifika para atu hadi'a iha Oekusi ne'e. I husi 2016 ba to'o 2020 ne'e, ita arranka ho projetu boboot barak. Maibé husi projetu boot sira-ne'e hotu komesa halo mudansa ba rai-ketan ida-ne'e, ne'ebé mak iha territóriu Indonézia nia leet. Hanesan mudansa husi portu tuan ne'ebé mak ho kondisaun ladún di'ak, no oras ne'e rejiaun Oekusi iha portu foun ho kondisaun ne'ebé mak di'ak tebes, hodi utiliza ba sira-nia nesesidade. Assim, ne'e kontente tanba natoon Momentu ne'e iha Aobau ne'e, ladún furak tanba ita tama mós tasi been, tama sei sa'e ró. Jadi kuandu ida-ne'e ha'u sente di'ak. Situasaun diferente tebetebes, tanba iha Portu Mahata ita bele simu ou pasajeirus bá mai husi Dili mai Oekusi, Oekusi mós bá Dili, la'o ho sirkulasaun di'ak. Diferente uluk sei iha ponte kais tuan ne'ebé balun sei hetan difikuldade hanesan wainhira udan tun, pasajeirus balun sei sente bokon, i depois sa'e mós sei araska, ne'e duni ponte kais foun ida-ne'e bele fó benefísiu di'ak ba ita hotu, liuliu ba pasajeirus tomak. Portu foun ne'e governu japonés mak oferese, i tinan kotuk iha fulan Novembru halo inaugurasaun. Portu ne'e sei ki'ik para atu responde ba nesesidade, dinámika dezenvolvimentu Oekusi ne'e, portu ne'e ki'ik. La to'o. Mas prontu, ba tinan ida, tinan rua sei serve. 2016 sei komesa halo survey para atu halo ampliasaun ba portu ne'e. Ne'e komesa 2016, 2017, 18, ha'u hanoin prontu ona. Ne'e sai portu ida ke boot, portu internasionál mós. Ba komérsiu, ba buat sira-ne'e hotu. Dezenvolvimentu komesa la'o. Mudansa komesa akontese iha Zonas Espesiais Ekonomia Sosiál no Merkadu, nu'udar matadalan ba dezenvolvimentu Timor-Leste ne'ebé hahú husi Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi. No konseitu foun kria mudansa ba futuru, hahú daudaun ona hodi loke ba investidór sira atu investe iha Timor-Leste. Ha'u-nia mehi ba Oekusi la diferente husi ha'u-nia mehi desde sempre ba Timor-Leste tomak. Mehi ba Timor-Leste atu sai rai ida ke iha ne'ebé povu tomak bele kontente. Rai ida ne'ebé povu nia oan sira bele iha eskola ida ke di'ak, iha sistema saúde ida ke di'ak. Mehi ba rai ida ne'ebé ita hotu-hotu moris ho ita-nia kbiit, moris ho ita-nia kapasidade, moris ho ita-nia servisu, moris di'ak, la'ós moris mukit lae. Ne'e halo ku. Ha'u-nia mehi ne'e, mehi ba Timor-Leste. Desde ke sai fundadór ba nasaun ida-ne'e, mehi mak ida-ne'e. Agora, prontu, atu halo ba Oekusi ne'e sai hanesan referénsia ida, sai hanesan laboratóriu ida, ba aban-bainrua, jerasaun foun, bele banati tuir karik, bele halo Timor-Leste tomak atu sai rai ida ke matak, rai ida ke riku, mas riku ho servisu ita-nia rasik. Ba Oekusi oan sira, ha'u hatete tan dala ida katak, ha'u kuandu hahú ne'e, ha'u hatene dezafius boot. Tanba Oekusi ne'e rai ida ke enklave, tinan ba tinan sempre enklave. I mas dezafiu boot atu hasai Oekusi husi nia estatutu ba enklave, ba sai fali referénsia ba dezenvolvimentu ba Timor. Ne'e dezafiu boot. Ne'e mak ha'u kuandu hahú hatene ne'e dezafiu boot. Só ke ha'u agora kontente. Tanba populasaun Oekusi komesa komprende ona benefísiu ke nia hetan. I ha'u hanoin, hanesan uluk kedas ita dehan Timor-Leste hahú husi Oekusi. Ha'u bele hatete katak dezenvolvimentu Timor-Leste atu hahú husi Oekusi. Ne'e mak ha'u-nia, agora ne'e mak ha'u fó ha'u-nia mensajen tomak ba povu Timor-Leste para akompaña didi'ak prosesu iha Oekusi. Para aban-bainrua ita bele halo saida mak ita tenta halo Oekusi, bele halo ba Timor-Leste tomak. Ida-ne'e maka atividade projetu boot ne'ebé mak ami hatudu ona ba imi hotu. Ami espera katak imi hotu bele haksolok ho atividade sira-ne'e. Karik iha sujestaun ka krítika ruma, bele manda mai iha ami-nia ekipa produsaun liuhusi númeru telefone 77326975. Ka ami-nia website www.jeesmtl. Akompaña fila fali hamutuk ho ami ho programa ne'ebé mak hanesan iha semana tuirmai. I adeus.